Belakangnya hambai, tini norong leng maleng sakai nugui manka unokuti ni mangplirok. O unokuti no ruk sawi seng rasmala rogo seng ruk sai ma haike no seng tomno laibu mano khur sawi naikya ke seng sai mano. Jora kaisa o bubagra noka sakani mutai rok no hawo kobok mani kothoma hawo phaiui borok no khabai khukbai khai lamsokna bagui no kothoma sajakmani je lamsokna bagai o mutai rok no ringfru no o unokuti ni kothoma puila laibu mani yaphang hinui seng abo seng sai mano. Bahai ke hinba o unokuti no jora kaisa o subrai khung bo hinui hinjago. O amchaini borok rok jora kaisa o amchaio tongnai rok borok ni yak baithang no o hathai holong dap no kundi kha tak kha swnam kha amo belai khe uanama sincha. A jorao bubagra khoroksa noka sakani mutai rok no ringui mutai bo hawo phaina gosimani kothoma phiaba mutai rok ni kothoma wngkha kaisa obo hai borok tongmung no ha kaphai ke sal kaya sani no borok kiphilui ma thangnai abono bubagra bo gosiui horo mutai rok no kobok mani kothoma no seng o unokuti ni laibuma o swijak eba saimanjak hinui seng sai mano. Hingkhai abo haike no je jorao mutai rok phaio afurbo khoroksa mutai haimani uansukmung bai pohor khlai rijak kha tei a pohor khlai rijakmani yagulo no joto phaijak mutai rok holong dap chawi thangka hinui bo rasmala ni laibuma rogo seng sawi mano. Phiaba tei kaisa ras ratnakor swijak laibuma no ruk sawi naikhakai oro bo haino manjago je bubagra khoroksa bo horsani bisingo no ek kuti mutai takmani kothoma bo tanga thangtani o aya sani no taknai hinui boni sakni kok rijak phiaba aya sani no tokha pungui je bono bejua kherma bai bo unokuti kaisa karimalia hinui bo obono sajago. Tei kaisa rasmala ni kok no ruk sawi saimano tei kaisa chapter o je swijak manmani hinkhe obo hai o je laisa kaisa kai je holong ni dabo kwbangma mutai rok ni mang kaya maya takjak obo jora kaisa o sini borok bai swnamjak kha. Hingkhai sana thangkhe obono subrai khung bo hinui hinjago. Aboni bagui no chwng oro kaisa symbol nugui mankha jomatiya hoda rok bai jomatiya hoda rok bai khlaijak 2007 subrai khung hinui swijak. Chwng o swijak subrai khung no ruk sawi bo chini thani o kaisa uansukmung phaio je bubagra tiluchon no subrai raja bo hinui hinjago. Phiya bini abono ruk sawi bono jora kaisa o bini je rajoto kal ni jora nai naikha hingkhakai monu twima ni rukungo hinui sajago. Amono ruk sawi naikhakai o unokuti bai monu twima je ari aswk chalaiyale hinui uansukgui no. Aboni bagui no jotoni uanama sincha kok wngkha o unokuti ni takjak kaya maya ni naithokmung hathai ha kusuk busuk cholong holong bai dapjak mutai ni mang takjak bebak no uanama sincha hai khlaiui mwrui mwrui nuhurjak obono jotoni uanama sincha.